monsieur. Je vous remercie infiniment. Suivez le système d'éclairage au plancher jusqu'à l'issue de secours la plus proche. Pression de la cabine change. Un masque à oxygène tombera du panneau au-dessus de vous. Restez assis. at Quebec. Ladies and gentlemen, good morning. My name is Christina. I'll be your cabin safety manager on today's flight. Along the rest of the team, I'd like to welcome you on board this flight, soon departing for Puerto Plata. We'll be starting boarding for our Montreal passengers in the next few minutes.
à bord de cet appareil en tout temps. Pour votre sécurité, les toilettes sont munies de détecteurs de fumée